Thik moto jodi bujile, duniyagan measurement gora jai nijor view bo loi. Se view olode right view. Vision ekko olode wrong, ekko olode right. Right vision olode Buddho hoyede gyan. Totodukku gyan, sommok dristi. Te se sommok dristi ole guideline pawa jai, siyanor baire manuj no jan. Te sommok dristi nini Buddho dhormor moddhe ei moddhe gurutto ole siyan. Sommok dristi kendro guri jibon porichalona. Mitte dristi manje hitte indi undi jan, isse mot har, bang har, hotta gorer, se do mittha dristi. Dristi bo wrong. Nijor dukkon jane ekjon je ebo se he dukkan tui goror. Te right view olode, vision olode, ja tor jonmo jibonor suge, jonmo jonmantor suger khetre ba nirban jebar khetre lagede amar ei sommok dristi kendro gurinei kai bakko monokormo sompadon. Se no thaga, se no thele, no thaga porjonto, sommok dristi na obo porjonto, tahole tar songsar guri guri ta puribo, bhul ham guribo, tar phol bhog guribo. Te sette mane iya hetu, jemon prottoy, hetu prottoy. Aro te hi, jemon iya jonmo, jora moron, hetu prottoy. Jonmo, jora moron, jonmo, jora moron. Jonmo obe, jora obosta, bedi obosta, muri jebe. Ei jonmo, jora moron songkipto age, jonmo, jora moron diyan, mane sob somoi sedokke guri tara bek guri solibo. Ibe up down obo, skandho up down obo. Jora moron, jora moron somponno age bodigan, te sotto prani se obostanore, mane change oide hinjang guri, up down oide hinjang guri, oi tridari de ham, kai bakko monokormo. Se jodi okusol oi, unwholesome oi, tahole se ekke hi obo? Tor skandho down obo, durbol obo. Sette je bhut, pret, posu, pagi, ami je guri, je sebo prani pabo bhog guribette seran jagat jan, tara hoide opai, jar nam opai, norok, tijok, pret, usur lok. Te sini manujo do hom dharona thai. Bana manuj oyong mui, mane duri hei parongor, ei sen do ham guri jan. Hintu na, tor ei je hi hoide pare te jibon, jobon, dhon, sompod, bidya, jini nini manuj muskul, jini nini manje ohongkar goron, sini do temporary. Ei sette amader gyanigon, tara degonde, ohongkar guribar hi age? Mui halloi ohongkar gurim? Mo bodiyan do onitto, no thai. Jobonan thai nahi? Jibon thai nahi? Dhonan thai nahi? Tahole tor bidyan thai nahi? Temporary malik. Ei, emon dega jai guri, ekka birat uccho sikkito ole bekkani parai. Akkurik gyan, projukti, prokousoli gyan betta. Ar ostro dhari, ekkere manuj ar marum hem dem goron, oto ohongkar gorbo goron, hatiyar loi, elo seloi, hintu mojonor moddhe ejongotte sigun, jokke paralysis biaram oi, hodaniyo hoi no paro. Ei, tode tode tan, ogo hi hoide nijera maje duri duri niba. Ar jar hudu bonduk tara, ui hoi se ohongkar. Tonmutte dega. Jemon dejo dega jai de onek somoy ekbar tara duniye tolomolo guri guri motamoti emon ham gocchon, duri sigun umuge indi ejer holo thottorai ham se area bo. Se babotte gocchon. Odo sigun dega jai de helpless, kisukkonor moddhe. Je jati ok, je jon ok na keno. Aje sedokke guri hakkonne lila matro. Sini loi hi ohongkar? Bondukko hi ohongkar? Bondukko tare no sine. Ei, agun do hi hela? Agun do hela helile ekka bej dor dor nale to attan puri jebo. Tor pit puri jebo, mada puri jebo, tengat puri jebo. Ei, siyen tui tor ohongkar guri hi age? Aje tar ugure tor adhipotto guribar hono khomota nei. Te ei sedokke guri ami degi degi, tahole ohongkar manje hitte goron? Temporary jinis ohongkar goron. Te temporary jinis, hi hi temporary jinis sini? Rup, bedona, songga, sanskar, bigyan, ponchoskondho. Ei ponchoskondho ami noi, amar noi, amar atta noi, jokhon gyan obo, te ohongkar sunyo. Manje jodi ekka ohongkar gotte, ekka rag krodh gotte, ami ubot guri. Mo hare bicches age? Rubore bicches, na bedona bicches, na songga, na sanskar, na bigyan bicches? Hubon sthayi more hode, hubone more borsa di pare? no pare ruppane, no pare bedonagane, no pare songga, songsar, bigyanane. Te sini hi, tarar hi, tar ekkan dhormota olode skandho dhormota, anicca dhormi, dukkha dhormi, anatta dhormi. Anicca hi? Mane no thai. Bilin oi jai tor muhutte. Dukkha hi? Jar mane sojjo no oi, haror kammo noi. Se dukkhanor moddhe agocche tui. Ecche poje osuk oye, ma bappo hari loi pore na hor, pare naki? Ar hi hoide ma bappo bole buro oye, buro buro, buro buro ine pore ar osuk bisuk. Ta hon thebo? Mui do dekkonge ekka dat dat hoda hoye, sigune honde je amar mike no lage, mui noi mike. Ore baba. Hodani hobakke dare goma nei guri. Hintu hoi din pore hoda hottor, hoyo no pare hodani. Paralysis biram, hi? Tale hoi tor bak shokti. Hile gora eta bade ucche, tara dangor dangor hoda hoyo. Hissu to nai. Aje sini no thai. Te sitte Buddho hotte tumi halle bara bahaduri guribe. Moha gyani gun itte tara bahaduri ohongkar no goron itte. Tara jaga no pande, hile ohongkar guribo. Onitto hi ohongkar, no thai na hissu. Hi? Tar pore dugot hi aro ohongkar, te dugot aro onorokka dugot thik nei. Ja duge tar poran jar, astoan oporihajjo dukko age. Hi? Tar pore aro olode hi? Onattar hi ohongkar. Onatta mane sar nei. Hi? Hot age sar? Hi rubot sar age? Na bedonat, na songge, na sanskar, na bigyanot sar age de? Sar sunyo, pallo ohongkar guribe tui. Aje sitte moha gyani gune ohongkar no goron. Tara hitte skondho ami na amar, noi amar atta noi sinon tara. Sadharon manuj, o, mane ruppan mor, bedana mor, songga mor, sanskar mor, bigyan mor guri guri ohongkar sthito on. Ohongkar ekkan nam olode, opor nam olode sakkaya ditthi. Ami, ami je hon siyan olode ohongkar. Atto ohongkar ami. Tui jodi ami no hoi, to ohongkar iya ra udibo. More hi olode, more, ei more sobdo bo sibe te, sakkaya ditthi. Ei te sroddha bole, srotapotti dristi obotirno, mithya ditthi bole number one, sakkaya ditthi. Srotaponno ole se dristi bo no thai. Eta ami ohongkar no guribo te. Se mane hingiri dristi bo dhongso oi, sroddha jodi bol thele. Buddho proti sroddha, dhormo songho proti sroddha, hi hoide kormo o tar phole proti sroddha. Jokhon te Buddho dhormo songho proti jokhon sroddha thebo, tahole tar srotaponno oi jebo. Gobhir sroddha. Ei sroddhagan hi? Jukti songgoto sroddha. Te se karone jodi dhormo hoda bojai de oi, sot long dhormo hoda din din holo no oi. Te path, path by path, hon path to hobo pare. Te mo te dhormo name jodi mui hoda honge oi, tomare hobor dibo de hi, ek porjaye sari ariya saccha diyan, seran jinis. Ekkan logiyo, ekkan loguttor. Seran arjo sotto, orthat jiyan sotto mane hi arjo ole gyani. Gyani gune sotto olode seran. Se gyani sotto seran hi? Duniyar moddhe goda biswo brahmando, sorgo norok, omuk somuk, mok ja bolo, manusso lok, motto, sorgo, mokko, patal bolo. Agede duk, dukko somudoy. Se dukko, dukko somudoyan hi oi? Poritto somutpad chokro. Dados connection. Ei dados connection sob somoi otit, bortoman, bhobissot guri guri sole. Ei jette mane hi, sari songitto ar ejjo bodo gele, sari songe hoi dibo. Obiddo somajje orit kali hoi, bigyanor namo rup sore dhongso oi. Ei haje hette mane hi hoide, otite tor obiddo somajjor karone idu tor ekkene ei bortoman obosthan. Hi hoide soroyoton. Soroyoton je obostha. Obiddo sanskar otit kali oi, tar pore hi hoide sari songkep, songkep to hoda gele mane, iya, songkipto gare, otit gare mane hi elo, bortoman hi age, ar bortoman je obostattun bhobissot tara hi obo. Songkipto songkipto gare bekka sini onek hoda. Tar pore ami songkep hongotte hi, dori, ami jodi hoide oi, seran sotto hi? Seran sotto jinissan jokhon tui upolobdhi guri paribe, Ekkan sari sotto sara hissu nei. Te diyan sotto age, jabotiyo 50 skandho balagunor. Ekkan agede duk, ar ekkan agede dukkani utponno oi. Arising of suffering. Haje arising of suffering ane hi? Dukko utpotti karon. The cause of arising of suffering, ei je karon, dukko utpottir karon. Ei siyan ekkan age, ar ekkan suffering. Hi? Ei je mane suffering ekkan duk. Tar age hiyanot, ponchoskondhanot mui, se ponchoskondho honna, mui, te, tara, ei ai, mui, ami, te, tara. Ei sigun moddhe agede hi duk, dukkani utponno oi. Ei diyan. Tar pore aro diyan olode siyot te Buddho bekka gojje Abhidharma mane hi hoi? Jemon dukkho somudayo dusotto majare logik asotta genigon here. Logik asrop mane je asroppan loi je manuchun than, genigone degonde tara. Ei je mane diyan sotto. Duk age, dukkani sristi goron. Ponchoskondho somponno prani. Ei diyan sotto do lokiyo, iyan gurutto somutpad chokro bujai. To aro diyan sotto olode nirodho margo sotto, hero omukko, logottor onasrop somosomogon. Dukko o nirodho margo sotto. Nirod ar margo sotto diyan olode dharmo chokro. Tale hi dharmo chokro? Nirod margo. Nirod mane hi tui? Oi se somudayan bondo oi jebo tor. Somuday. Te somuday bondo oi jeyegoi. Tar pore sob somoi margo phulo goror. Margo phulo hi? Binoy, sutro abhidharma tor protistito jibonot. Yo, tor mane sutro binoy abhidharma protistha oi jeyegoi, ar tor somuday ani nei ar. Je somuday shokti, je trishna punojonme jonmo hetu kore dan, Nandana Nondi kore nimitto prodan, jonme jonme obhinonde, ponchoskondho agomone, jonmoke bara nitto sumodhur alingone. Ei se shokti an dhongso oi jai. Ei je te nirod sotto hoide je trishna gane tore banai, siyan sej oi jeyegoi, ar banei nw paribo ar. Tara hoide nirod. Ei je te mane, iya, nirod jodi trishna oide oi, siyot obidya mule nei ar, tai trishna nai. Tar pore tor mane nirod oi gelo goi. Tui ar jonmo no obe ar. Te ar tor to bana hi margo? Hundi jor hole? Hottan duri jor tor age, kai bak mono songjom, iya, kai bak songjom, binoy, tor age mono songjom, sutro, tor age gyan, abhidhormo. Tripitok protistha oi jeyegoi tor. Ei je Tripitok protistha gorone margo sotto. Ta nirod sotto hi? Jokke obidya trishna nai, su punojonmo nei ar. Punojonmo nischinno oi jai goi. Ei diyanore hoide logottor dhormo chokro. Ei je logottor guri jatte dhormo chokro soi batte se sikkha loi porette amar Tripilokottun. Se loi no parle hodo jonmo obe, hodo muribe, hodo jonmo jora bedi mittur odhikar, iya, hi hoide, se iyar mane iya kuchokre kobole puri tor gura guribo, hakke jonmo, hakke jora moron, hakke jonmo, hakke jora moron guri gura guribo. Santi nai. Se sutro mane no bujinei ogyan thaibe ai. Jokke se sutro bo bujibe, te mod hana no parim, pani utto hana no parim, jabotiyo okusol tare gor gole no guribo. Bela iyen no guribe, mui siyen de aro jonmo mrittu bo puribe. Mo pore suna dao dao. Hintu hi hoide bujonar upor nirbhor. Jemon hote dan dhormo hitte gora, punyo hitte gora pore. Kenare pore siyen? Hitte gora pore? Tui judi aro hono jonmo ecche, nirban to tui ekkan jei no paribe. Karon tor to se gyanan noi. Se pottan to puro dhori no pare. Pottan dhori loi no pare. Hono jonmo age. Judi hono jonmo thaide oi, tale to hono jonmo un dhorom logor. Tui jonmone jate hela phela sosta punojonmo jate lab no oinei, monga punojonmo lab oi, dhoromoro punojonmo jate lab oi, To sot life pan jade jade balokkan life, unnoto life ekkan thik gor. Tahole unnoto life pan thik golle poroborti chinta nei. Tor mon bote idu mui hino jonmo no hom, sari upai jabe na. Te sari upai no jene mui gom jonmot aro hi hoide manusso sotgoti hoi, soy sorgo sotgoti bujai, aro manusso hul hara no pai. Somosto uccho, uccho manusso. Te se through di no gele somossa, hono upai nei. Ecche hi hoide, ei through di tor mane somosto activity solibo. Tahole ei sitte olode, mane ham tor gora puribo, tar mane Buddho hoide kormo tar phol. Jemon dhori ecche mui bele jormo ong, sere sere manje honde sunonge, nirban gele, bekkun nirban gele mone hoi hodora osubide obo. Nore mujei ja honde noi. Ekdagi sengiri hon, jao, mo hotte, se jodi mo mujei hole mui hi hon. Baccha songsar subide, hono gram de age subide de je. Tor daitto hono di. Sere, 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 hukko dogore, thok bese dabo hayo. Hoi sugi. Ekko hoi paribe bele, o, te jam ekka noi, te songsar sugi honde, mui dogor honde no degoj. Te mad dibo, ore baba, te huro hode mui niyom niyom gorom songsar sugi hon, o, giren ekka no habi. Te atte no habi aibo. Tor songsar sugi, mui hende hode. Ki? Baki ode uri uri bagi songsar sugi hoite. Na, mor bek pore tor hem. Ki? Te manuccho bek pranigun adhipotto gore. Hitte gore? Manuccho punyoban. Te tara hino prani, eke opore hai, ain hanun nei. Ecche dada budire oring soro lolari gottonde, hai gottonde, hona hona rokka gore. Je bole pare te har, je polle pare te bajer, no baje te. Bole pore no ole te. Ecche bage moj khan. Hintu se mojo adat bag hodokko, e huru gurinei moron ta thik age. Othoba jidukko hi hoide, iya, moj duri han, bag, baluk ebong iya, singogune. Te sittun aro bek mojjune maron. Dubela tara ekko mojeyo 10 kuribo, iya, singo matte hono bepar noi. Puri puri ek beja pele se, e hurubur. Ta haje har nirapod age. Posu ta osohay. Hintu manje do ette manob odhikar, tara ette anya goron, tara manob odhikar longhon. Ta hi hoi tara jogar tor haron. Bangladeshot Changma marile jogar no haron ni. Haje manuj ekko punyoban. Ta ede ode bajon, ede ode rokka guribar sai. Hintu hubor hurore hona rokka gorer. Ei jibe sit pure je huchchebo, hugi hugur obode, hugi hugur hana tulle berande je hugur. Edo hojpan, gorba ekko ele gede gede. Ei, ta tara hono asroy age, do pap, hugur jonmo. Ei hitte, ei olode manusso jonman dangor olode hitte, niyome bujon, ain hanun age, safety agede. Jar safety nei, safety gora sotto jodi osohay oi, siyan tar pap obo. Ei olode hoda. Hintu tijjok prani tara mane pap, tara do pap hinedi jana oi jibonat. Hintu manjor punyo age, pabo age. Tai sitte manuchchune rokka pan. Pap punyo hamakkai thai, pap bej ole rokka nei, aro punyo ole se rokka hebo tai. Ei sanye gurinei manuchchune rokka pande. Hintu bakkottun uringo bajibar lai tara rokka no thai. Jodi hissu somoi bajede oi, salagi guri polle palle baje. Je bakko pede somoi ode. Karon tara osohay, besi osohay hitte durbol. Hakke bage andor. Ei sini do pap. Jemon has murgi bo hodo durbol, te hudu de jebo, goru bo hudu de jebo. Hotnat haji bane sa alu hudu de jebo, haba hana sara hono pot nei. Tara durbol, oi hotte se hoda nai. Sagolo hiye, bodi, goru hiye, seno do ponchoskondo, hitte durbol, punyo nai. Manuccho hitte sobol, tara age punyo, debota hitte sobol, tara hi hoide drisso odrisso guri bhromon guri jibon japon goron, dukkan noi juri sagori bebsa, tara haram jodi eja no gore debota gunor. Tara gojje punyoan sagor. Tara duration age, edo hajar, edo lokko koti bojor bajibo. Te punyoan purele aro poriborton onde ai. Te tara sedokke guri baneye, food factory baneye habor sor no lage. Tara se honittun sona tulon no pore. Ekka readymade. Jare hoide nirman roti sorgo. Nirman roti mone hole bana jabo tor. Hi? Mone hole bana jai, orthat se nirman roti. To ei nirman guri guri bebohar guri pede. Aro sorbouttom sorgo agede poronirmito borboborti. Poronirmito, jot bosobas goron poronirmito. Everywhere tor available, jiyan lage siyan, hona pani mali guri, ja enjoy guribe enjoy gor. Sona, rupo, moni, mukta, hi dorkar, bek ready made. Ba, indi ole baneye, undi ole baneye, toa uno guribo. Tomar gariyan hine bole, hodo hajar, 6000, bole euro, 20,000 euro. Na hine no guribo tor. Buje no laibo tui. To goro udo lagede tor an gari, hon hon dibe udo. Hu guri gele tol telo pora no gore. Ejini ode, se celestial happiness, heavenly pleasure honde hijeni. Ei celestial obostani olode heavenly bekkani hotto nei. Tahole ikke mui hodong sangotte sini hinadi oide, sini do oide punyo bole. Punyo sara hono din lega joba age, mui hono jiye. Te ar hi hoide iya pap sara hono noro jiye, but kona oye guri, hi magana oye guri. Puri hode perettore. Bele e hobal pura peret. Tui edo dukko hitte por? Tore hona dukko de, ha honna tore gel diye. Hiyo gel no don. Mot hiyong gel tha ja. Bodmaji gojjong, suri hamari gojjong, onnai gojjong, hotta gojjong, ke morongotte ai, se ma hobal puri guri. To har dujjen, hona dai. Ei sidikke gurinei nijor mane ogyan, due to ignorance, te wrong ham gocche, te siyanor phol bhog guribede paribo bai. Ei sette amar Buddho hoyede tumi sil palo. Ponchosil palo, tomar hone nije bo paribo bai. Ponchomrita bhor guri adhipotto guribo. Hajei, sekke do bolli hoi paribe. Jomraj amore ekkan doro dede pele. Ekka to habochan ekka sang hobo, to identity habochan ekka sang. I have to learn seven. No killing, no stealing, robbing, no committing adultery. Tare iya, hi hoide, no telling a lie, ekka seven. Tarpore, iya, no taking intoxicating liquor. Jokhon mane mot tot hissu tor karon nei, mot heye hono lega joga nei, ar tore mui hene nidung norogot. Ar jar jalun mot heye pap age, hotta pap age, odaro, o Prabhu more ekka sorgot diba de. Ar tore hene diba de mui. Bap bate edu hani hotte gojjot, edo doro thagar lagi gojjot, edo hei gai. Te tore mui hene paden, prokriti allow no guribo. Nature tore no allow. Nature tore allow no guribo. Te bole ami bole hoide Buddho hoye norogot jai. Siyan do Buddho ain noi, se natural, tar nang edo kormor phol. Natural ain sibe. Se natural ainore hono ma bap keu thege pare nei. Bujo no pai te natural, natural ain bujo no pai. Tui jemne killing gocchos, siyan aro pabor phol ai bok bok gotte. Orthat jemon je mui do honge soja soja hoda. Mane ye lamba guri bekke hi huro boje niyok, niyok, niyok guri to habor huro gore. Pas muri uba habor ai. Je hono jati hok. Bele igun bele Christian, Islam, tara hobile pap no obo, tara bekkun ole soman. Buddhist, non-Buddhist. Siyen do kormo phol. Protteke bele soman. Tui aguno duri sa, mui bele Christian, more ekkana purichche agun. Mui bele Buddhist, more ekkana thanda guri dicche. Tore dholle more ekka hissu no guri. Hangenare hoisa guri. Te hi hoide, gumi dhorle, mui do bele Buddhist, mui bele mui, more rokka gor. Ta dhormo ta te, iye, mane iya, bejebo goi, iya, boiyaran sot je jate obok, tui dor de no tole sek, adole tole, rokka tui jodi sek gorocche nijore subebostha guri thacche oi, tale hissu no obo. Ei olode hoda. Thik se babotte mui hotte manjore tahole hona niyontron gore, jar jar kormo. Niyontron gore kormo. Ei Buddho hoide bo somudro tele orokkani, tor jodi oporad pap kaji oi, guha bidire thakkoi, agajot thakkoi, se ekkan iya dhormo ortho hoda proman age. Panit tele orokkani, sidu panit sottur agon, kumor tumor mara utte, hangur kumor agon doi. Te agajot no bare te. Te hi hoide, agajor moddheo dega jai de hoto iya, tar se protikriyashil shokti ene tara sittun bebosta goregi. Ta jara guri polle mane, guhat polle mane, sodok se guha sotru tara iye goron, jara guri tele bak guri iye guri hotta guri dibe. Sombhabidyattun udi adai se atta jon normal obo. Ta hudur guri selegoi, abar siyottun jede udi ele hobor no pei ar ki. Debele umuk jat sidu jebak, jara research guri. Se lega ligi la jeyon, se adamot. Se manujo identity-an proof guribar lai. Debele enne name ekko manuj elo na no elo. Jara hobor pei bole elo do. Te hubot sagori gojje, office-o hodang. Siyen hoi dile, ta ma hona ta bap edokke elo ekko one noi. Oi. Ta bap hoi edokke ekko name bole hona elak noi. Oi, bole ibe baji, buge baji age. Sedokke ek proman de de. Te hena pare eto hoda hode. Tale hono jon elo, udi elo, bottomane aro age. Ta samne diyo thebo. Se dara bola Buddhism-or bekkha. Hintu bottoman, iya, research guriye gune, tara sini proman ene be hono jon mo siri no patton. O ma, hono jon mo agede na. Te aje Buddho bani bekkani correct. Hintu onnanno baniyani mije. Ekkan aro ekkan oye. Jemon punojonmo nai, te siyen ekkan mije hoda. Aro olode atta saswoto, siyen mije hoda. Siyen Buddho bujei diye. Jigun noi saswotobadi. Buddho jiyan agede matro pachan jinis. Ekkan agede rup, seren agede orup, songkipto age. Bedona orupi, songga orupi, sanskar orupi, bigyan orupi. Aro hi olode rupi olode sari mohabhut hi agon. Te ei nilobbo prani hijebe gonno oi. Te mane nam rup, nam rup bili nam de oye. Nam olode mane hua jai hintu tebedi drisso to no dege. Rup olode dora son, dora son, dora son, jai. Jemon narigan, jemon panigan, jemon agunan, jemon boiyagan, iyot baje. Se rup rup name bekka gora oye. Te sette, te bodiyan nam rup matro. Mane rupo noi, mane namo noi. Nam rup no ole, naman thei no pare. Ar rup pore jodi nam rup no dile, osol oi pore. Ei je nam rup, ek bostu noi ek hoda son, dui hintu ek songe thage sorbokkon. Tara dujone mile bete bakke siyot. Ei hotte nam rup. Okko ole mane ekko prani. Se pranibo sobol durbol, manuj omanuj tara hi oi pare. Siyani to aro punyo age. Punyo age se ruppan todo durbol, todo stronger oide ai. Ei hitte lagede, punyo lagede hitte manjor. Tor ponjoskon dan tudo ekko nirban jeno aro. Ponjoskon aro jonmo obo, bole male aro bhut pret, osur narok tijjok obo, hodo mane debota Brahma yo oi pare. Hintu siyan tor mal mosolar ugure nirbhor gore. Ghor ekkan tulibe, se ghoranot hodo do sotto mal material tui add goror. Dol mal, dami mal hodokkani fitting goror, tale bek dol obo. Ar jodi te anei, ekkere boda boda gaj, attonja gaj, attonja it, attonja balu, sini lagor, hoidin tigi dorok nei. Ei, te jar punyo nei, sirikke jonmo hande. Mane, iya, durbol jonmo lab, ei jemon hugor, sugor, sagol, pagi, posu, bhut, pret, osur, sigun ai. Iya, hi hoide, sosta ebong obohelito mal material loi tulle pare dokke ai. Hintu manusso bodiyan ekkana oi dami ghor ai siyan. Debota ghor, debota oi ponjoskondo dami ghor, Brahma, iya, rup orup, tara dami ghor, sanye chettoran ekkana sugi, tara unnoto. Ubor dige jonmo lon. Ei hitte olode sini bek kormo. Te se kormogani gotte gele je tui hon kormo goror. Ei hitte Buddho hoide soseton guri ham goro. Te gyan di hoda ho, gyan di ham goro, gyan di sinte goro. Jahate down no oi tomar ponjoskondogani. Siyan hoide binoye. Binoybo hoide tui duskormo, durbakko tyag gor. Binoybo hi sikke de? Duskormo durbakko tyag golle atto songjon. Tui por por jonmot sei punyo bolan loi gom dehodari oi paribi. Susto, susto, somriddho, sundor jonmo hade tor subide obo. Te suttun hoide, tor body-an do hoide dol obo, stronger obo. Hintu tor mental jodi control no oide oi, to mentality jodi control no oide oi, tale tor manosikotar sthirota no thebo ebong manosik santittun durot thebo tui. Ami degi bor bor dhoni manuj, tara hitte mental peace-ot no than. Tararo chitto songjom nei. Aro ekko sadharon manuj oleyo, te jokon sadhona chorcha gore, aram bot gore. Te ei je mane se mental peace-anor upor nirbhor guri sadhona, mane mental peace labher jonno sadhona, mental peace pebar lai. Jokon sadhona guribo, te lok jai ogyanottun mane ekka farok obo monan. Joto farok obo toto, toto aram. Toto tar mane sadin. Te haje Binoy-bo hoide tui to monan tui rokka gor. Tare hoide meditation, calm and insight meditation. Ei meditation darai te monan jogon sthir oi, jogon shoktisali oi, tahole jokke pabidi no jai, aram guri guri pare. Lok loi somprikto nei, mitte bitte loi somprikto nei, lobo loi somprikto nei, hingse loi somprikto nei, ogyan loi somprikto nei. Tahole su ei je sutro bekka olode meditation. To Abhidharma hi? Abhidharma bidya, bodotte bidya, adotte bidya, dadotte bidya, soina adotte bidya, cholone bolone bidya. Sudu comprehension gor, sudu tui mane janine obosthan gor. Tarare bidya. Abijja, bidya. Abijja paccha sankhara. Tohon ami to jokon sit no to songsar guribe. Te songsar gorile uyanang thebo. Uyanang, uyanang jodi gurutto diya dile, sabo dile, tahole namo rupo ei jebo. Te namo rupo ele sorayoton jonmebo. Te sorayoton ole tare sporso thebo. Sporsottun bedona thebo. Bedona thele trisna jonmebo. Trisna ole upadan. Te monan duri thebo. Badol jemini delat juli juli than. Monano bigyan oye moja sona juli juli thebo. Rubot thebo, bedonat thebo, songet thebo, songsarot thebo, bigyanot thebo. Ar upadan. Te upadan thele tui sekke punojonmo loi prostuti nibe, kormo bhob. Hi hi kormo gojjot, te sini to gurutto hebo tor monanot. Gurutto peye, te monottun no jar, tor doro moro guri beri guri docche, bhob, kormo bhob. Te jonmo olode utpotti bhob. Je tor jini jini tor sonchoy gora oye, tor mal material tui sini loi aro ekko punojonmo. Tare hoide kormo, utpotti bhob. Hi goru, sagol, poju, pagi, mane debota, Brahma. Ei olode mane utpotti bhob tare hoi. To subo subo bhob onusare utpotti. Ar utpotti jano ye din mane sej oi thebo. Tare hoide jora. Jonmo theke jora suru. Ei je jonmiye gurobo, se hoide boyos ja guro hoda hoda bojor, 3 bojor, 3 bojor mrittu oi gelo. 10 bojor, 10 bojor sole gelo. 20 bojor, 20 bojor minus. Tar pore aro hi? 40 bojor gele se ja. Mane hi? Kotton jatte ai. Mane homa suru, tor ayu homa suru. Ei to joto din gore jai, gori, gori jemni, sob somoi totto gori hom de thai. Thik sebabe tara ayon hom de thebo. Ei hitte ayu josto jai, degiya na dego tai, ondhokare ki upai, koro sriti moronong. Buddho ete moron sriti bhabona goro. Te moron sriti bhabona golle, boddin do mane sthir nei, chole ja, tar ayur ekkan ham, te hi ham, te no jirei, te manje do jiren, ete do jiren. Ayuan to ekka jiren na, no parim. Aiya, mor jiribar hono bo nei. Ghum jadeyo mui hotte parong. Aro hadi jadeyo ham gotte, bhat hade, ton hade, gom matte, juddho gotte, bola boli gotte. Jebhabe hok na, je hamot engage thebo, mor ham oyede sob somoi alert, home dena, ayuanore hei dena. Tahole so, hono jiran nei tar, tar hamot na jiran, hintu manje do ekka jiran. Ta hotte ami ekka jigengor, ghum jangor. Tar mane ghum jar bile tui mane iye goror, mone goror. Hintu sotti tore mane toi ayugan hintu mara gede na. Ja, hoi jai. Tok, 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 solde age, iya, tar hoijana solde age. Ei, siyen tara babon. Ei, hi hoi de? Ayu hoi, kormo hoi, ayu kormo hoi, upochchhed nitto hoi, nitto sodus hoi. Sob somoi hoi jai. Te sini ki gurinei char prokar bhabe mrittu gone eje. Te sini ki gurinei sob somoi Buddho edo tumi iye goro. Mane ette dhori mod khar, promotto mane uttom sumo gore, hitte gini goran. Promotto thai goron. Tale ette tui jodi mrittu sil bhabona gorocche, icche age hille tumi hoda nei, ei sopta age, agami sopta age hille hoda nei, ei masso goto bojor aro ek mas bajile hono hobor nei, ei bojor agon, aro samne bojor bajile hoda age ni. Hono gram jele dega jai, jemon iya ekbar ekko boruo iyat, dega jai di, mone mone phang gojje. Ekka doro boro sastoban. Te ek sapta pore de phangot gelo. O borbo ore, bono bhante hor. Bhante ibe do mojje. Hi motto hor, ar phang gojje hor. Baba. Ai, hene molo de. Ar do moro phang gojje hor, moro de. Tara do phangot diye, tene. Ade hintu doro boro ona bedi tedi hissu nei. Tale so mrittu ye. Ade mrittu hono kala kala nei. Jonom mutte ekko kala gode pare. Ei jette se mrittu sil bhabona legi obatar. O hamu hitte mokka amar. Ende uju muri gele hudu jen hobor nei. O ma, mui hitte gorong, hono baji hono guarantee nei. Na, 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 na. Ei jette Buddho hotte, "Osubho moron moitri ei siritroi, osubho moron moitri ei siritroi. Sojotone babo soda hobe dukko hoi, o sojotone babo soda hobe dukko hoi." Sadhu, sadhu, sadhu. Osubho moron moitri bhabona goro, sini bele tomar dukko nei oi jebo. Karon sojeton obo de siye. Are, ami iyani, mui edokke edokke gorong, mane hitte gorongotte. Ami hokke gorong, thik nei, ai mane hitte gorong. Mui do hobor nw pang, mui ayo do hoi ja. Siyan hole, jai, mane bo. Hoi ja gorong. Hona holo, oi, ekka geli gorong, geli gorong. Buk dega degi gorong, bunduk dega degi gorong, ladi dega degi gorong. Mara, iya, mura muri gorong. Mui tare hitte marongor. Ei mui do mara no mukke jangor. Ei jekke, uri jodi hoide, ha, ta loi nai hoide aro. Te dujone do mrittu mukke je, te o jang uri jang. Dujone mrittu ode je, aro do lokkane. Ami hoide aro. Oi, da bul, bul ham. Ei jette hi hoide? Moronang na bhabissati, kono dayasiti. Robe na morono bhiti, kono bhiti moronang. Morono bhiti hokke no thebo. Mui je mui de ecche bele mori jem, ai aro sot diye. Se babode babode ekkan diye hobo. Ei jekke tar habedi mona dibar sujog no pebo. Ei hitte lagede ek prokar mane sriti ba monojog, sriti ba monojog mane. Ei side guri jibon hadele mada nosto oi. Ei mane mogo guri duri than do, tolna dona ha, muiyo ha, te huru ha, muiyo habang, te pala muiyo palang. Ei dega dilo, hara pala, hara tumi sela. Mama. Mui jodi manjore sode oi, ei je dokke obo. Te hi hoide, sei gotite jeba. Tumi jemon Buddhore seba, o, te Buddho dokke obo. Dhormo sele, dhormo dokke obo. Songho sele, songho dokke obo. Songho sokti jeba. Te sitte, iya, Buddho soronagato noroke no jai, norok pori pori deboloke pai. Tale so. Dhormer songe soronagato onurup phol prodan gore. Tahole ar sorone jeba, jar sorone jeba, se dage tumi se pholan peba. Buddhor sorone thale gyani oba. Jodi mot heye age soron dile mot heba. Ta hoi jeba je Buddho guri ya, mijo da hoye, siyani onusoron gore se dokke oba. Ei hoda lai siyan. Ei jette amader Buddhor soron, je hitte tumi lo, hitte sile lo, mane Buddho bani, Mane Buddhore pranam, Buddhong, ei hi hoide, namami dhammang, namami, te siyan Buddhore pranam janor, Buddho soron lor, Buddho soron gacchami. Tar pore dhormo songhore nurup soron lola, orthat Buddho ortho gyan, gyano soron loyo, dhormo ortho songjom, songjom guri tumi Panchashil palor, ar songho ortho sotguru, tader guide ine solor, jara mane dhormo poribejok songho. Ei olode tinno guru sara hono guru dangor nei. Karon eta gyano uguredi hiyo nei, songho uguredi hiyo nei, hono hissu nei. Ar sotguru, iyan bhikkhu, Buddho bhikkhu ba Buddho sissogon, tara ekko daj, ekko hi hoide puri moja, maji maji hon nagi, onno dhormo guru seyo, onno tara, je dajje dai edo hi, uniform iya, uriye, danga, dega jai de bo, hi hoide, suri, ore baba, botta botta danga lo suri, suri, ekka hi hoide degai. Te sini hure bakki ba birat birat mach, se tongti mach, motamoti dega jai de sagol gu poda poda ba banya hajar hajar. Ei no din no ebo, amar gunno Allah dui, Allah name purut guri tara age, tara hobor nei. Purut oi de bela habi. O baba, hi bhoyanok rokto sor sor sor. Iya, doi lage je. Sini ek bojor oi jai sidu, se para. Mone hocche phang no lobak, se din do phang do etto gai. O loyon phang mo hor no pang, kurbani din loyon phang, kudu, hotte somot. Jadu jadu, ore baba, ye goro, ar sokkari, sokkari de jana, sokkari. Driver je hor biye. Se iye, driver bo Musulman. Te mane Uhud agon sibe te mane metha biye. Te tar mane hotte mui sot jon, sokkari jon jangor habor gurinei. Isi no parong mui. আরেকটু দেরি হলে দেখা যেত না হয়। আরেকটু দেরি। Na re. Mane tar biye de ai. Ei, bhante. Har kore sinta hoi udu habor se goru, goda se baranda baranda banye goru. E hasi gora diyo ge nai ni, ma, hon bor bor pata hode, ete se gorib gorib bana mile baje agon, podon olode, ei, ete polythene-o bag ko baje agon, udu habodon, o ma, udu sokka di nana. Logore mo te hena hon la kote to. Ei jani obosta, sini bela dhormo ole kana. Tahole so duniyat hi je mittha dristi. O prani hotta guri guri sorgo mokko gonona ba ijeb goronde. Tahole Buddhism hode ei je, iye hode bek prani suge thadok je kamona, oto je mane bhakti sommoto dhormo, hono jibor proti. Te tara hi hoide Buddhist-unor niyoman olode Buddho sikkha, je hono jibor proti kolyan kamona gorana, mane moitri dena. Te hitte ei sommok dristi, mane Buddho olode gyan, dhormo olode tar songromo sikkha, songho olode sotguru, ei sotguru ami tani uddhar gotton no di. Ebong ami jeyo no pari, amar. Sere sere do samane poile poile ba hodo hoyto hodo Bonobhante dhormo prochar gotte, Nondopal Bhante dhormo prochar gotte, je janye bejal, te ekbar joba jubot, ekbar jubot. Iya, huro habera song dale hodai. Iben mane eta Phalguni hon. Te aga bhokto pai dibo. Ekkene hobor no pang. Dale de pure mo ta idu do hono bazar nei, ibe pure hudu bela hoi. Ar te siyan hi bade hure era hon. Aje hudu bela hoi. Gom no hom no hom gora bujo. Na, na, mane happoi kon ru, ru. Ene hol lengi ye hol. Lengi ye happoi. Ene hol lengi ye. Mane na se jo de. Ye happoi. Ene mui do ale sin no ang, ene. Rai no ang, ene tara. Te sangi re holo. Te boji loi hoda loi. Amar sondeho lage to. Udu re bolte se sudu. Era. Tar pore arekbar ekkan satta ekkere, ekko buro mane guri diye. Buro mane. Hangor asson. Buro hangor jana hom jang. Ekko tomar bhabona, makke bhabona tai, iye no gorong, anando jang. Onno onno bhikkhu di bela. Te dijon, dijon hoda je sibe, bhante sangot hoda songe. Te mo hotte asa kada uru jana, iya puro puro habor, manuj bole, adara uru hi don, jani bolo. Te amar hono prang tare hotta gojjo nahi, hono prang majjo nahi, iye hom na hom na bole. Te iye olode, mane gorot noi hor. Mane gorot no hobon de ai. Ena durot hor. Oh, ar je no siye. Ar iye muribo, iye muribo. Don no hobon, no hobon hor. Ami je no hore, sekke jat hor. Prang gojjo somorthon gora oi. Je no hore hor. Te no pai, Gobordon debele sidu. Ei, Gobordon debele mane hi hoide, ei, te angule ekkan na ejon, ugure, ugure. Karon ekbar gele ar din no hi obo do. Ai no bongo obo do. Ei, abar no jado de. Ekkan pos dege ba. Te, ei kere mo hono jat no jan, hono jat sumile no jan. Tar mane bono age bana age. Tarpore, sandire hoi ekkan kotor ugure bebosta guri jere hoja no jana. Mane habile amade no jana. Oi habila mane de harutto, no habila mane. No habila. Oi sidi ki hoye ego. Te jadi hor bekkune hor ban, bana soani, tara hotte no guri, tara no gora. Tara huji on singiri. Oi jara Buddho sar bej age, ei sibine goron de ai. Ja hotte, ei je Buddhism, te idu dhormo hoda, idu ekka gor, ini dhormo, kuri to hoda noi, buk hoda. Ta nijore tumi jodi agami dolottun dol guribar so, shoktittun shoktisali guribar so, unnoto theke unnoto manuj guribar so, tahole Panchashil lageba. Dan dhormo biswas guribe, ine bishal shokti. Dan dhormo ine itibachok shokti ine. Jara kirigon sene jara hi hoide netibachok sene olode hudu mane negative hoide ai, negative force hoide seni. Duson bananibo. Hintu dan dhormo je punyo mane ene positive shokti. Te siyo siyo mane iya krisi, chagri, bebsa bajjo sombol hotte guri hameyoi dan hotte bishal mon siyan. Boro monor, udar monor porichoy. Te ese mane iya dan osadharon shokti somponno te iya dan gore. Iya de hetu prottoy bodai. Iya dan hetu, iya dan hetu, olop hetu iya. Te sobo hetur moddhe olobo hetu dan. Olobo dan hetu ode. Siler olobo bhabona hetu jano trigune tinan bele gun. Olobe dan guribo te, tar pore ohingse de sil palebo. Tar moho hom, te sadhona guribo. Karon moho ane sadhona guri no pare. Te hitte olop ade omoho olode amar kusol pokke shokti. Aro siyen amar dhormo sokkot tani jai de ai. Olop ade omoho. Ar olop de moho ane dhormo sokkot dibo. Tui hingse guri hodo ham goror, songsar chokro bare, hono bare. Te lobh guri tui hodo ham goror, ai ba guri, mone di, hodo tor jonmo bari jabo. Ogyan guri joto ham guribi, jonmo bari jabo. Ei holo somossa. Te se karone hetu protto hoi tare. Lobh, dvesh, moho, olobho, dvesh, omoho sohito hetu bisesh, ei sobo hetu. Jemon hi hoide, ei sobo hetu manjore porikkar gore. Ekkan olode porikkar gore olode omoholedi, ekkan susoledi porikkar gore. Ar se hoide oi, mane dharabahik, ekkan chokro dhormo, ar ekkan songsar chokro. Te sindi bor gurebo. Sobo hetu, hetu. Ekkan olode gurutto songsar, onulom, ekkan olode protilom. Ei mane hetu mane ekkana guri bode onulom, onulom ses nei, ekkan, iya, abijja ses, sankhara ses nei. Ar ekkan olode protilom, abijja toyo bhassa viraga nirodho, sarvapani sago mukti analayo. Abijja hi hoide nei, sanskar nei. Sanskar no thale porisondhi chitto nei. Porisondhi chitto nei, nam rup nei. Nam rup no thale sporso nei. Sporso bihin bedona nei. Bedona no thale trishna nei. Trishna no thale upadan bodai. Upadan bihin bhob nei. Bhob te ar mane prokriti no lagebo ar hono dhormor jonno. Te, ya, aro hi? Bhob nai, jati nei ba jonmo nei. Jonmo no thale kothai jora? Jora no thale hudu moribo ar? Upamedhassa kevalassa dukkhakkhandhassa nirodho hoti. Sadhu, sadhu. Ei dukkho skandho thum oi jai. Te ja hok, general hoda hoi ekkan, iyen olode sat dhormo hoda. Ja hok, ekkan hoda hoi. Te sat dhormo hoda olode, to apnar jodine mor ekkan obhiggota olode hi, tomare je sidu sidu mane, sidu age hoda bujo. Bhante. Mane hi, beshirbhag Degimela area mane, mane te jun lamba mara. Je pakkana amara mane pekkun. Thik, jor joban ai jeda, mane hi hoide, Switzerland gelam. Se sone bek hi hoide, amar tola tola manuj jigun, sigun ole ekka lucky manuj ai. Thik, bek amar ghore bujje na jigun, tara ma bap bhokto jigun guri guri. Thik, se manuj. Te haje, idu ede amar tara amar te bole, idu bolo, je amar hi hoide, tara pore area manuj hom sina, hom sina, bej sina. Je jigun je puro Degimela hojon mane, brik moddom bazar besi olo somoy holo tara diyon. Te jodokkani mui dai di dhormo prochar gorong, je Bharotot dene je protisthan gora oye, nijo Kolkata bolo, Dubai bolo je protisthan, tenga poije ole simo bak Degimela oye oni. Horol horol tenga poije toma diye. Manuj ekdom kom noi. Ei je hono je donation gocchon, bek Degimela hoile boro boro mota mota dan gocchon. Lakh tenga no bajan. Ar Satyendra do motamuti hudu tak guri tenga dan no gore. Bujhoi? Taro thang gele hudu homot 1 lakh tenga dibo tene. O baba. Te mane, ta jibone hor. To abede hor te edikke edikke hor. Hono jat dan na no hoi hor. Oi hor, ba hor edikke hor. Dara jibone edikke. Te ade um, ura hor no tole ade mo dim 1 lakh dim dim hobo. Je dibo ase te hor. Sidne no tole o dibo te. Hore. Te tara ekkan udo arai. Tara beyon goi de. Te tara bebon prai hi hoide dhormo loi somprikto. Ar tara hi hoide pora jai menne ho, se buri ho, ta mukko ho, sigun bek amar bhokto. Ar program dari hodo tara iye gocchon de. Gora guri de tara satto ela guri. Sekke hoide hi hoide tara paliyon de ekdin. Nana suge duge sohojogita gocchon de ai. Se dikke tara agon. Motamoti. Ei kini rasa protti bojor jebang do. Ei iye hoide iya, danganya bosi hotte hoyekbar ham guribo te, lab pele oye. Motamoti judu ba ama tele pune pune. Oto to Buddho oye ene balo jok de, sindi ote gurum na gotte Buddho oye. Jindi okke age, motamoti. Odore hi ekkan ham hongor ene ene. Iya, sot hongor. Mogotte 1 lakh, 1 lakh dada hongotte 100 jon hole obo hongor. Oi, ode 1 lakh tenga dim, ei sedokke age. He mone dangor. Deban de mane boi pare. O ta, aro de, ta tone bajon ni. Tara deban de tor hi lage, amar hoi tor. Ami age hon dangor. Se ekkan hon dangor ai. Ene to poije age bujot. Dada hon mane to dada poije age, mono age. Tayo je hi hobe. Tara ekjon nitto bhokto je mane je manuchun. Dan dhormo hole ekko mile hotte ekbar. Dano hoda hone. Agedi ekkan hoide huli elung gor. Hotte de, ke dano dam bile mone hoide ho. Ore baba, dano huli elung gor. Hoide sekke hoide dan no bodong do hor. Sekke hoide ekkan huli elung gor. Ke mane dibe mone hoide ho. Mo da dan dana sene dan bon da hoda de ho. Tara hino mon ta din war ho. Siyen olode dirgo, dirgo mide anando dano. Hintu panane da hakko ni anando. Ar tumi siyo na boro guri manuchun. Jokhon tenga pebak, 1 koti, 2 koti tenga peleyo, lukkan baribo aro, aro hen batte. Bari jabo. Hintu oi sari diban manuchun hi hobo? Guri gale kalayo oi gun dan guri. Dile da huji tamona. Age sen mane dile dile anando. Mole siyan thebo ta. Ai, tar olode oi samoyik anondo, aro luk pane aro hi gore, aro bej sebo. Te thik thik noi ta. Te je guri pai, aro hamona, aro hamona. Hintu bej pebala chesta guribe tumiyo. Bej pebala sob somoi chesta guribe, ja pai tare tusto deba. Enough gobade. Loi geleyo, keyo bor bhaggo nei, ja age ta sabar enough. Bele mui iye bhat hana hotte bala. Ekdagi bigiri agon. Ekdagi rin guri hadon. Iyen bor bala bor. Ejone 7 tala, 10 tala ekkan building oye, tumi agode 1 tala ghor. Tumi mone guriba de, "O, bari sugi age, siyan noi." Tor monan jodi tui satisfaction guri parocche oi, tui sugi. Siyottun sugi obe tui. Ja age sagor. Mui hono bhikari noi, erikke sola hotte sagor. Enough pai guri. Santusti param pai. Mode hona dhoni. Ja satisfaction rai paribo, te dhoni. Ar labor moddhe phol lab bej, tenga beji phol, dhon sompot phol, phol lab pan bej, aroggo parama laba. Aroggo agon bala, phol labi tui. Mura mura tin guri, ser guri phol dele. Obo ni ekkana. Mane mrittu din do bana. E? Sini bujo pari ya, de ya. Tor lab guro. Sini guma sastro an ba kokara guribo. Sastro an. Iye hoide, ei body an pobitro rageba. Jon neja neja han, tara moron ekkan suot. Hintu asole nijo dehan opobitro gorana. Tui jokhon sini jokhon tui nisiddho jokhon proyog no goribe, tor dehan pure thebo. Ei je pure dehan joto joto unnoto obo. Karon siyan samoyik purti to honodin, jekke do hor hor neja hor, jekke buro biddo lage mora mora oye, jekke ar moda hei no pare. Jodi eba haj tar asroy nei. Durbol obo de ai. Durbol, durbol obo. Wah, ore kali normal hi obo hijeni, sondeho obo. Tabar tar. Tui ga mon na, Buddho, Buddho hoda mani solong. Sthit obo monan. Buddho, Buddho, tar se ekka hatte. Ekka shokti obo. Ei hitte de ai. Jemon, iye ode, sil palana, siyan mane bekti shokti siyan olode. Siyan positive shokti. Neja siyan durbol shokti. Ponchoniti palana bishal bishal shokti siyan. Ekkan itibachok force pai siyan. Ei je mane positive shokti oi, positive force. Ei positive pador hai. Ei bek negative, neja force, force, mane ekkan negative siyan. Buddho morani, somossya age. Ei je patient ore Buddho judge gore, Buddho dhormo. Ete mana hocche. Tomar ole purtittun bole, iya, tomar Buddho puja gore Buddho. Purti bole anondo lager mot hana gan. Ami bole ei je guru prani hotte Buddho mana hocche. Prani hotte guru prani mangso na hole to sastro no bujhe nei. Borong aro lab. Jodo mane era mangso jodo ekkan tara dise osugon. Cancer, cancer, bibhinno jogor bedi on. Tara ei je beda biaram osuge bhog goron. Hintu jodo tui lada pada phol fruit hebe, se iya hi hode, sada side haddo jinis, mane sini ene super food guri mane sada side hom dami mal mone goro nai. Jemon hi hode, gobesona dega jiye de, gobesonat je somosto super food, ekdom mangso nei, super food tani bujoi. Dega jai jemon pepe ya, hoye gulo, super food number one thaliyan moddhe agede, super food-or moddhe olode pepe ya. Tar pore berry, berry jatiyo, blueberry, cranberry, ta nut jatiyo, tale ja age nut jatiyo super food, te berry jatiyo super food, pach sat prokar berry agon. Tar pore je hi hoide, jemon aro hi, iya, broccoli, sobjir moddhe, iya, se mane hi super food, broccoli, tar pore iya aro pomegranate, super food, tar pore lal suguri alu, ei hi hoide aro olode strawberry, super food, avocado, super food, tar pore dark chocolate, super food, green tea, super food, tar pore hi hoide, ei samudrik mach, omega 3, super food, sini soriror moddhe proyojon age. Te onnanno second food-or moddhe olode gajor, tomato sini ai, second iya super food-or moddhe. Tahole ei aro sabjir moddhe jemon pudina pada, aro palong sak, sini super food. Hintu ekdom era hola ullek nei. To era moddhe ole hijuri sobai nei ta noi. Age hintu tulonamulok bhabe deho rokka shokti init bej agede. Te ini super food hoi. Hintu super food noi, normal food seni olode. Aro biporit ole ta hoti gore. Mane bare bare ole hoti gore sini iye. Dega jai de biret era mangso hene onek manje pet fulai. No fulai na? Mela hene sara sara or. No hojje. Bohut khoroj uno jai. Hintu hoi gelo hene hona sari. Sari hon dekhe na. Te hi hoide pudina pada hene hona sari. Orthat mane amar body anot, manob body anot seni adjust oi di, adjust oi hinei. Te sini onukul, mane deogan accept gore. Ubon suor degan accept guri no pare te. Bo tare bole bole doj kabe. Te petto beda oye. Te hule ye ojom no oi, mane ojom no oi, te hule ye mane. Tahole manje je bhul goron, sini je hene sot pang hon, otoso nije khoti oi. Ei sette era mui hotte, iyot Arunachal jene hotte ekkan gramot, hi age era sobai no hotte hele heba hebe kakke heyo mor. Hintu mariyo noi baba. Manje bele heba de hotte, manje bijile. Abar Bisu Bisu ekkan dol oye de, harai sugor, sugor huro nei adamot. Hom dega jai de ai. Prai motamoti dhori sotkora 90 bhag nei. Dibe ekko majon bai dui ekkere bidire bade lak pai. Hintu ar bagini no dege. Bor bor hospital-anit Changma area ekkan nei. Posu pagi nei, iya, goru agon. Tarbore sugor, huro, sagol nei. Puska. Ei siyen ekka gom lage. Ekka bana green zone, green zone. Siyen ekka hub unoti oye tara idu. Abar tara nijere hodon. Ami hoide agedi huguro sugoro hoide hajor, hoi mile hotte. Agedi hor bhante hor, to hoide no sunode hor. Manje agon hoide bera gele, jot buji oi hor, tin ser bar sabar hor, ta ebar hono bhul gore na. Buji oi. Sonde hore hor, bek bak buji oi hor. Sonde hore hor, iya ageli ne. Ei tara bukto bo ai. A hor na hor, mile hor na. Ikke ar sugu ye hor. O ta ai suru ye, kende Ratanapur, ta jaga agede. Ta suru ye. Ta te ye hot, sekka ode mot tani tani hor, buji lokka hor, mot kana ode, ode sitkar manjor hodo mot ye, jaguluk suno na, rani tana jora hanji je hotto odon, eke hissu nei ar hode, kora, amar suru ye odon. E tara odon de. E sidikke ai. Tahole ikke amare ekkan onubhob gotton de ai. Amar je hi obosta, iya, mane ekkene je suru oye, amar je poriborton hocche, motamoti ekkan noi no hobak je suru sat. Tara obab ekkan, ije mane je goron de ai. Udu goron de, goron de, goron de, ikko hotte tara phai dun de, je agedi hoide ekkan mela mej bondho hoide, ba, je phane hutte hot. Has, murgi, sagol, sugol, huttu, oh, ekkan obosta elo goro. Ikke ode sini abar gora no pore ar. Ikke nide abar, ikke sagol, hutte, hotte, ei, so hotte. Ikke tumi jodi guru guru puji diye, hotte lokko sani mola kon toma ado. Te sigun bajaton, toma ado nomotton. Te more ekkan gom lage de mo. Te ditte ai. To jao, mor hoda olode hi, tara lakke nungi, te idu ene jebare jibon jibe gorot, ukko tara hoyot jana, bek biding na harore, bul dega di gole poriborton guribi, bul sikar gora guri guribi ebong holot jana bajeba, hatto ona dhoni obo, har buji ona bek susikkito guribo, seni chesta guribe. Ar derottun palle mui hote 10,000 manuj gora oibo. Sohojogita guribe, 10,000 Changma ole aro ekkan borgo ole tara 18,000 agon. Ei, ba tara age hoide sedale don di tara bohut advance oyon. Tara bebsa tebsa goron do, Changma dogan na dine daga don. Bebsa to joda poije. Te bebsa to janile, tor mane unlimited poije. Ar saul do limited. Sitto ora na ujo uri de. Ei, ran 12 ghonta, bappi 12 ghonta ham gotto uma, hoi bole kana. 12 ghonta sar de. Ar no bole no oi, ar no hulai. Ei? Tahole sobol. Hodo toiling gore na, jibran nirbah guritte. Tarpore bhalo hoda ekkan jinis ki, dole dole dal, eta dor, uta dor, nana huju majje, iyan buan, hodo hotto. Te ekkene ekkan hi hoide sei huju loge berana hu ha, indi jana, undi jana, sittun bacche, bacche thagede ekkan jit guri ham tam guri boje habana seni. Mone hoi je ekkan gom oye hotte ai. Emni jara tara idu icchu. To idu hono mile maribo duribo. Mane horore ekbar sanda dinedi tomare humki dedon, sen hoi sen thik age de jai. Ar idu dole, tale jibika nirbah guri toma jonmo gotte diyo ba guri to lab noi. Poroborti jonmo jo sthayi sagori magori ba bebsa banijjo guri sotti ole, tale jonmo gotte diyo. Ar sibek Changma do de ekka buddhi bibegano hom tara. Deje duje beksa guribar sadon. Ei gyan buddhiyan hom biji no age, no age. Iye sidu olode biponti sorkar. Changmagunore unnoti dale dajje dai tara satte lami don. Ekka syndicate goron bujo. Te bibhinno ekko syndicate age. Olot jogon bija duribak, jogon mui monga ole tara hi guri bekkun somoy ore sotta guri don. Hola jora sotta guri don. Ei mamada utpadon na sotta guri don. Aam sotta, ego jora do, aam sotta guri don. Hatte andare aam heye nei. Ode aro guri jabon de aam. Udara hi gojjon, syndicate gojjon, udara bole army un ana gojjon de. Noleyo Changma aam malo noleyo. Ba, noleyo nei. Bebare no aro. Ha. Ei jodi keu ore pojei don 1 bojor. Pura puri. Othocho se amar idu Agartala idu 1 kg 100, 150, 70, 80, 90 bejodon. Te se bhai te ar hiyeni. Ei ai. Te ade buddhi hom oye tana. Age gai udadi. Notun udi adai. Sugure guru iye no he. No hele ene lega uri udi adai doron de an. Hotto hon de ai. Hudu laga lagi. Ekka do sari, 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 natte pa. 4000 lagiyon, 5000 lagiyon. Pa. Chore aro bagan. Bor bor bagan. Lebu bagan. Te siyeni solodon. Siyeni ekkan gyan buddhi age, tomar olo siyeni. Iye tumi mane porospor, iya guribe, Trinamool dokke, BNM dokke, bekkun sahajjo sohojogita guri gerai, je jare pare bor bhalo poramorso de di guribe. Holojje noi, dhormo loi holojje noi, rajniti loi holojje noi, tara okko guri, okko te bade. Okko jinissan pobitro. Bujo, sobdo pobitro, tar hamano pobitro. Okko ole swami stri okko, tar pore hi hoide samajik okko thago, tar pore gramo manuj okko thago, tara jatiyo okko thago, rajyor okko thago, tale hono bejal nei. Te pobitro, okko sobdo pobitro. Tale hitte pobitro? Ekke swami stri te ede ghor ghorot tohon okko to hoda batta milibo, hono bejal age ni? Te somajot bekkun okko dole hono bejal age? Te ede hono bejal nei. Rajyo jodi bekkun okko ole hudu age bejal? Te Bangladeshot Awami League, BNP, soddo mane ami bele hi hoide, iye bele Moulobadi, ei sei, hono bejal noi. Te okko ole hi? Changma hoide tin ser bhag. Ami bele Sanskar, ami bele Ganatantro, ami bele UPDF, ami bele hi hoide JSS. Hono ar no, jibon nosto no, bekkun ami ek hole honna muribo de. Honna doribo. Ida sukti noi. Tai hitte mane opobitro olode milemije no lagan. Pobitro ek thana, okko thana. Haje se pobitro bani ani amar Buddho bani, subho sanghassa samaggi. Ei je hodani olode hub mulloban. Tale jokhon tumi okko theba, bekkani dhon, man, jibon bek surokkito obo. Ebong tomar khomota, shokti, bol bek ede obo. Jokhon kormi loi oi durbol. Joto songe bejok na keno, durbol. Haje hitte, iyen sele hobor pai, te ikkine okkota bojai rakhar chesta guribe, aro pore soar kormo sahajjo sohojogita guri, ei bebosta banijjo parleyo goro, no parleyo jiyan gorot bhalo, ek bhag dan, ek bhag bebohar, ek bhag joma, ar ek bhag unnoyon guribe. Se bhage bhag gora pore je, bujo? Ja income goro. Bele egun dan obak. Igun bele bebohar, bebohar bhag dibe, mor maje hudukko lage. Igun bele hi hoide ek bhag bele unnoyon, unnoyon gora puribo. Aro bhag bele tui ekkan ham gora siyen no obo, aro ekkan unnoyon gora puribo. Boro boro montri degong, president montri aro ekkan bebsa age, Donald Trump-or age bebsa, ei indi rajar, rajar, indi prodhan montri, ei bele, bele president, aro indi age bebsa. Ei bebsa do ranga tenga nei. Te haje pridibir bebsa bari no bek tenga agon. Jemon hi hoide iya Elon Musk. Elon Musk ekko tenga hoide. Tara olode oi luxurious hono bostu bebohar no gore na, joddur pare. Elon Musk de baneye ai. Tara olode luxurious tor tuar joni dutto guri agon, aro se moddhe dami dami hissu bebohar goro. Ekka habor subor guri ekka dami jinis bebohar goro. Hintu amattun je puriyan jinis elo, siyan tar bebohar gora iye noi, jukti noi. Orthat mane obostha bujhe bebosta guri, tar seppan gora puribo, seba bak puribo, abar bipode lage bipode bak thoba, ar ekko olode jana income, aro batte batte income gora jai. Se seba gora puribo. Te tar jiun hi hoide salary, sigun bade aro batte unnoyon, batte unnoyon guribatte lagede, batte unnoyon otte lagede, bebsa banijjo. Sedokke guri sola puribo. Te tomar Ecche guri do sen guri, ami do idu prothom generation do. Hoito ecche guri ei ar hissu capital iye gurinei hoito suru guribak, hoito hoyekjon. Ei do se tora sini ekka ekka hotte ai, indi do hotte ai. Jare ta, ekke mo hotte mo baro de changi. Dharmik o, ek, tar pore ki dhoni o, susikkito o, gyani o, susikkito o, gyani o, na, iye oi theba. Se bara un bekkani jebo. Jot unity age, jot dhormo age, jot dhormo bujile na control tomar. Tar pore sikke an thele jindi obo kam guri paribo. Iyen bor. Tar pore tomar hi hoide, dhoro gyan thele tumi bhul ham no guribe. Hi? Ekhon atte, ei je mane, donge ai, tumi jokhon tomar ghorot tenga poije theba, ekkan buk dhoro theba. Ei ekkan hoda gorib te no para, goribe lab nei. Hi? Dhoro moro mane ottoban guribo. Gorib buddho hintu bai. Ta hono jonottun mane iya, go buddho mane ta sochcholotan ta kammo. Sochcholota nijeo amiyo bujo. Te nijo gorib obar no jono janni, gorib ta amiyo bujo. Te gorib na, tar ekka uribar sompotti age, te eto manjore ubar bar. Hi? Ar manjore guri no parle sochchol guri sol tui, ar income sahos guri jagai, ja bhumika ragede, obodan raga, somajot, ar dole dale sol. Te ekbar Agartala du, oi, sotto, sotto diye hon. Ta hudo obo, hudo ena huli, ta aro hudo olode ekkena sari di mon. Ta hudo obo. Hoide, tare bole hoide, "He, hokkani mal mata hinoi, muk, muk, pek dam oi. Puja lage de." To lage to, te bole hoide, "Ba, lage do lage, buji long ai." To dada ba hong aji, sena, sena te hong dam dai. Ei bortoman madani jugot ekka, iya, madani jugot ekkana dole dale sola puribo do. Se dole dole jinis oi thana hor. Te hoide mui bujongge, ta hudu hor, mui bujongge hor. Thik age, ami je dole maj duri bonde hor, sigun mane gorib no obong. Gorib pigiri oi, ek mui hotte huli bolle gorib oba. Tar pore ar no lager bana bana hinor, seo gorib oba. Sete onno hini de tui bebsa gor na. Bana bana joma tor tao noi. Lena dena ano je ami je dan hoda hoi, dan dile gorib oi siyan noi. Asole mot khele gorib oi, asole jua khele gorib oi, hamsi ole gorib oi, buddhi ole gorib oi. Ei sini gorib oi. Tarpore kuli, kuli ole gorib oi. Kuli ene gorib, khele gorib tumi. Tar iye de embezzlement no obo bey, oposoy gora sini ole gorib oi. Nitigoto bhabe sol tui, dan dhormo hintu ekkan, hintu ami degi de Bangladeshot to hoi degi obo. Tara dan dhormo gore tara hissu nei. Siyan tara ekkan dhormo ta. Jara huli, sodor je bangsa loksan bej jai sigun, sigun hi hoide, obade obade helan gori jebo. Sani dega jai. To jok, ecche tomar loi dega degi olo. Bek sidugo manuj, sidugo sobon lager. Bekkun guri udibe, jahate ekko tumi goppo uji, rini, medhabi, dol, siloban ebong dharmik bhasha bhuli no jeba. Jara jara bhasha bhuli jan, tarare ekko training dinei di, ba nijo bhasha ebatte ho. Aro bhobissot hono hoda bujuri, nalo dhormo ano bhuli jebakkoi. Te je bana bana se, iya, onno bhasha ni loi bore bade golle no obo. Nijor sanskriti ja bhuli gele no obo. Se jigun da hosto oi jebakkoi, India noi, India noi. Ami Buddhist, ami Changma, se raga puribo. Se jatiyo sanskriti raga puribo. Tar jatiyo itihas ani mone raga puribo. Dhormo mone raga puribo. Bhasha raga puribo. Aje mui jodi honge dhoro tumi do sidugo bej manuj ijebe ene Changma hoda bujo mui hongor. Te idu bhasha hari jebo ne, Changma hoda no bujiyon dhoro ene tui hi hobe? Hi poramorso dibe? Hissu nei. Te tale sigun bare, bare gelakkoi. Jadottun senne bujo ai, dhormo ana arela. O ibe ola oye hobak, ode ola oye hobak. tumi jara Buddhism tulo guri ejo, manje ole bichar no guri, ami o dhormo hi, pura kichu no obo jodi jone hoi de oi, tumi sara bichar no guribi. Ar karon siyan do pap, siyan hoba tumi. Hintu onyo dhormi ole tara kichu pap obo. Jemon Musulman guro tumi, tara dariwala guro ai. Mo te eto boro boro guro haro. Maya lage na? Na, lage na. Oda je eto boro boro, iya, hi hoide, poju hotta goro. Bhoi lage na? Na, amra hoide dege thagi hor. Tara ole sidan de aro. Mane gom ba, amar age side patto hor. Puro agede side no pare amra. Tara ole paron. Ar degong do siyot gurinei. Allare habi dedon, Allah enje enje hoye. Ei sini ekkan sob. Kusongskar, tara sini mono dega na bucche. Jao, bekkune suge thagon, tao iyo unnoti goron. Je no peba, je no buddhi bane thagon. Ecche punyo bola tomar gedi ucchit, tara madok, algoto gedi jara, dejot agon, mane je attiyo swajon tara punyo madok, te bek manob jati ye punyo madok, ei duniyat, bek prani ye ei punyo madok. Tomar subo jibon kamona guri, mo hodan thum guri. Sadhu, sadhu, sadhu.